Hi friends and family members, sob manu moi laga channel te welcome kuri ase. Aru aji tu moi ekdum important message apni khan karne ani dise. Aru etu moi kuntu jaga te khara kuri kena ase, apni khan bi dikhi ase. Aru etu tu ki ase koile tu, ami khan bosti tinta, etu tu bosti laga naam tu Lakhuti, Singlap, Yonchecho. Ami khan la Pakti Valley yate tu sob manu jane, mati la fertile tu ekdum bhal ase koi kena. Tu bosti tinta yate ahi kena bohi kena, yate sob plantation kuri kena ase, like sandalwood, rubber, betel nut, orange, pineapple, yate para sob ahi kena tai khan tuk kuri kena, kheti kuri kena, ki ki hoile bi, variety khan kisam kisam yate para olai. Hoile moi apni khan ke dikhai thaka, in our language we call, etu tu Zaksa River, Zaksa laga nodi koi. Etia tu nodi tu pani bishi nai, hoile bi summer time te tu bishi dukh pai kheti kura manu khan. Kile aro majority saman khan ki ki etu farmer laga plantation kuri kena thaka etu variety khan tu maximum summer time te olai. Aro export import kuribole bi bishi dukh pai. Aro summer time te tu etu nodi tu manu aha ja kuribole bi bishi dukh pai. Aro gari aha ja kuribole bi bishi dukh pai. Etu para kheti kura manu khan tu summer time te tu yate para bishi stuck hoi jai de. Etu para moi aji update dibole aha tu, not only that, yate etu la rasta tu Akok Mekok la Lakhuti yate para connect kuri kena jai. Etu para moi aji etu update dibole aha tu ami khan la concern department para hoile bi kheti kura manu khan la life sai kena yate bridge ekta construction kuri dise koile bhal ase koi kena janai di ase. Aro most of all, ami khan la Sir Mhathung MLA, Honorable Advisor, tai laga constituency ase. Para tak to tai para hoile bi kheti kura manu khan ke kineka age te jabole dibo, aro kineka kurise koile bhal hobo, tai logote bi request kuri ase. Hoile bi para tak to etu Zaksa nodi duita etu he nohoi, ekta ase, ekta to Pakti River koi kena. Hoile bi etu bi moi apni khan ke video te ani dibo. To para tak to etu tu bridge construction kuri dise koile he bhal ase koi kena concern department khan logote request kuri ase. Aro yate farmer life khan hoile bi yate bridge bonaise koile dukh napabo. Moi para hoile bi humble request kuri ase concern department khan logote, yate to bridge bonai dile to ekdum bhal ase koi kena. To kiman jon para moi la video te ahi kena join kurina saise, moi apni khan ke bhal para nodi khan ke update di dibo, sabole dibo. To mera video bane raho, bye bye. To eneka ase, etu tu Zaksa laga nodi laga halat to eneka ase. Etia para gari jai thaka khan bi iman dukh pai ase. Etu para etia eneka winter season te gari jai thaka khan bi dukh paise koile, summer season te to kineka hobo, bhabi kena sabi. To public kuntu jaga te bishi dukh pai, ami khan la concern department para hoile bi eneka jaga te to joldi suku khuli dise koile bhal ase koi kena janai di ase. To ami koa nishina, etia to yate majority bosti tinta yate thaki kena kam kuri ase. Aro tai khan etu la nodi para summer season te to pura loksan hoi de. Ki ki hoile bi age te jabole, piche te jabole napare. To etu la nodi moi aji update dibole aha to apni khan karne, public khan karne hoile bi sob karne update dibole ahishe. Etu tu eneka he birabo na yate tu bridge bonabo, public khan para hoile bi apni khan comment section te comment kuribi. Etu nishina moi update di thaka to ami nijor karne he nohoi, etu tu public karne ase. To guys, moi public khan ki yate bosti manu khan, kheti kura manu khan, majority ki lagai kena ase, etu apni khan bi dikhai dibo. To koa nishina kheti kura manu khan para majority yate lagai kena plantation kuri kena thaka to rubber, sandalwood, aro kishim kishim ami sob nokoile bi apni khan bi dikhi thakibo. To etu khan to summer te he bishi export kore. Etu para kheti manu khan to summer te to bishi loksan khai de. Kile rasta laga halat karne in out kuribole napare. Etu para ami khan sob manu suku khuli kena ami khan laga rasta kineka bhal hoishe koile age te jabole paribo. Ami khan sob manu mon te para hoile bi etu tu bhabi kena ami khan bi concern department logote moi request kura nishina apni khan bi request kuribo lage koi kena etu bi public bosti manu khan logote janai di ase. Family members khan, aro sobse nodi dangor etu ase, aro etu tu Pakti River koi, aro winter season ase, winter season ase hoile bi pani la line tu sabi de eneka ase halat tu. To yate bi ami khan request kuri thaka nishina concern department khan logote yate bi bridge tu ahi kena construction kuri dile bi bhal ase koi kena ami khan humble request kuri ase. Aro rasta tu eneka ase, yate bosti tinta ahi kena bohi kena yate para ki olai etu khan kuri kena pet pali ase. Aro signboard yate likhi kena thaki ase, etu tu winter season te shortcut bi kobo pare. Yate para Lakhuti, Akok, Mekok la winter season te tu yate para birai thake. Etu para main problem nodi laga halat tu apni khan ke ahi kena update dise, aro etu tu Pakti River koi. Tu concern department para hoile bi etu bi suku bon nakuri kena khuli kena saishe koile bhal ase koi kena public facility kinaka bhal hobo apni khan sai kena kuri dishe koile bhal ase koi kena janai ase. To thank you so much. Kiman jon para moi laga video te ahi kena join kurina saishe. Aro next video te log kuribo. Bye bye.